Hashamayim, Yismohu Hashamayim, Yismohu Hashamayim, V'tagel haaretz, Yismohu Hashamayim, Yismohu Hashamayim, Yismohu Hashamayim, V'tagel haaretz, Yiram hayam, Yiram hayam, Yiram hayam umalo, Yiram hayam, Yiram hayam, Yiram hayam umalo. Do you know La Ya'alos Sadai? Yes, is it popular among this crowd? Ya'alos Sadai, B'chol Shebo Ya'alos Sadai, Ya'alos Sadai, B'chol Shebo Ya'alos Sadai, Az Yerananu, Kol Atzeya, Az Yerananu, Kol Atzeya, Az Yerananu, Kol Atzeya, Az Yerananu, Kol Atzeya, Ya'alos Sadai, B'chol Shebo Ya'alos Sadai, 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 Welcome to those who I have seen coming to biennials for many decades. And welcome to those who have maybe come once or twice and are now back again. And those who are coming for the very first time. We thought we would join by saying a blessing together, thanking God that all of us from all our various backgrounds, experiences, communities, our guests who have joined us, that we may join together to thank God that we have come to this joyous moment in peace. And we hope that throughout this biennial weekend, we will find a sense of wholeness that we will take back to our own communities as well. So please join with saying the Zidkiyahu with me. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Zidkiyahu v'kiyamanu v'higiyanu lazman hazeh. And we now rise, and if you have Siddurim, turn to page 75 for lighting the candles. And we've asked one of our guests, Rabbi Larry Hoffman, to come and light the candles for us. Would you please rise? Do you know how to do it? Just check it. Just check it. Nervous, you never know. The same over here. I think so. Let us light these candles to bring joy into the world where there is sadness, bring hope where there is despair, and bring light where there is darkness. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher tishanu b'mitzvotav
Shalom Aleichem, we get to welcome the angels. And that's what we're going to do next. Shalom Aleichem, Malachei Hasharem, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei welcomed in the angels, be they be metaphysical or the physical angels in our lives or those just that sit within our souls. We now welcome in the Sabbath bride, again understanding it however we wish. Perhaps though that notion of the bridal canopy, the canopy which brings together real true partnerships, real true relations that we hope to build over this biennial as well. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabala. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabala. Shamo, shamo b'zacho b'dibur echad, hishmi'anu el hamyuchad, Adonai Shemo echad, l'shemu tiferet v'litila. Lecha dodi, lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat l'chul v'nelcha, ki makor habaracha, merosh mikedem nesucha, sof ma'aseh b'machshava tchila. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Hitorari, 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 kiva ore kumi uri, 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 shidaberi, kavod Adonai alayich nigla. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Boi b'shalom ateret bala, gam b'simcha u'sohola, toch emunei am segula. Boi chala, boi chala.
92. Join me in reading the Hebrew. Baruch אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, כולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אדוני צבאות שמו. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. We praise you, O God, whose word makes evening full. Ahavat olam, Beit Yisrael, ahavta, amcha ahavta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu b'shachbenu, ובקומנו נצליח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה, נגי יומם ולילה. ואהבתך אל תסור ממנו לעולם.
אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. All this we hold to be true and sure. You alone, Eternal One, are our God, and we are Israel, your people. You have freed us from oppressors and delivered us from tyrants. You led us out of Egypt forever to serve you in freedom. When we witnessed your power, we praised your name and gave thanks. Willingly we accepted your rule, and then, full of joy, we sang together. The Eternal One has delivered Jacob and redeemed us from the hand of one stronger than ourselves. We praise you, O God, Redeemer of Israel. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu lechayim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu lechayim. Ushmo Zidkiyahu uvoinu lechayim ushalom me'ata ve'ad olam. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu lechayim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu
סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו אויב, דבר וחרב ורעב ויגון, והרחק ממנו עוון ופשע. ובצל כנפיך תסתירנו, כי אל שומרנו ומצילנו אתה, כי אל מלך חנון ורחום אתה. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל יושבי תבל. And with this sukkah of peace, with this shelter of peace, we will rise for the daily prayer, the Amidah, on page 97. Adonai sefatai tivtach ufi agite hilatecha. Adonai sefatai tivtach ufi agite hilatecha. Baruch atah Adonai Eloheinu ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, וחיי מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד מטר. מחכה חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומשמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. קדוש אתה ונורא שמך, ואין לנו אלוה מבלעדיך. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Please be seated and join me in reading on the bottom of page 98. We Thank you, O God, for this Sabbath day, which calls us to a closer communion with you. Though you are near to us at all times, you reveal your presence most clearly when we direct our thoughts towards you in worship and meditation. In you, O God, our humanity is exalted. You are our life. From you come its greatness, its power, its beauty. Establish in us, we humbly pray, a devotion to you that shall be firm in all the circumstances of life. May this service renew in our hearts the sense of your presence and bring us peace. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We continue together at the top of page 100. Our God and God of our ancestors, may our rest on this day be pleasing in your sight. Sanctify us by your commandments and make us loyal to your teaching. Satisfy us with your goodness, gladden us with your salvation, and purify our hearts to serve you in truth. In your gracious love, Eternal One, let the holiness of your Sabbath enter our hearts, and may all Israel who hallow your name be exalted by its peace. We praise you, O God, for the holiness of the Sabbath. Eternal God, be gracious to your people Israel, and in your love accept their prayers. May our worship now and always be acceptable in your sight. We praise you, O God, whom alone we worship in reverence. We give thanks that you, Eternal One, are our God. Please join me. As you are the God of our ancestors, you are the rock of our life, the power that shields us in every age. We thank and praise you for our lives which are in your hand, for our souls which are in your keeping, for the signs of your presence we encounter every day, and for your wondrous gifts at all times, morning, noon, and night. We praise you, O God, source of goodness, to whom our thanks are due. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov be'einecha levarech et Amcha Yisrael b'chol b'chol sha'a b'shlomecha. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Baruch
we end this communal part of the Amidah with a blessing for peace, asking for the blessing of peace to be spread on the people of Israel and on all people. And from here we go into our personal prayers, our reflections and meditations. So we will take a quiet moment for those, and then we will turn to Psalm 121, which is on page 180 if you're holding a Siddur. And this is a psalm that asks for guarding and keeping to our spirit and our body, physical guarding and spiritual guarding. And we can maybe lean on that when we think of our personal prayers and meditations, and we can think of our loved ones. Some of them are with us today, some of them we came here without, and we want to send this guarding and keeping to them as well. So we'll take a silent moment, and then we will gather our prayers into the psalm. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Yana
Move to our concluding prayers on page 519. Page 519. Please rise. Baruch Adonai Leolam. ואמן. ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ. Amen. Amen. The eternal God shall rule over all the earth. On that day, the eternal God shall be one and known to be one. May your love, O God, rest upon us as we rest our hope in you. All the nations you have made shall come and bow down before you and honor your name. ברוך אדוני ביום, ברוך אדוני בלילה, ברוך אדוני בשוכבנו, ברוך אדוני בקומנו. אבינו שבשמיים, יחד שמך וקיים מלכותך תמיד, ומלוך עלינו לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. In a few moments, we invite you to add the names of those whose yahrzeits fall at this time, those who died recently that you are thinking of, and or just those people who come into your hearts right now. But we also want to remember the family and friends, lay leaders and rabbis who love to enjoy a biennial with us and other liberal Jewish moments, and who, since the last time we were together, believe it or not, in 2018, have died, and we read their names now. Abby J, Andy Kirk, Avavid Katzil, Benedict Romain, Bill Fleming, Cedric Bristow, Dr. Alex Keller, Jeffrey Davis, Gili Middleburn, Harry Bloom, Henry Conn, Howard Shopper, Jeff Ryan, Jeremy Friedman, Joan Finkel, Julie Sigrist, Kenneth Teacher, Martin Sloan, Michael Rich, Neil Drapkin, Paul James, Peter Bencher, Rabbi Charles Wallach, Rabbi David Goldberg, Rabbi Dov Marmor, Rabbi Harry Jacobi, Rabbi Neil Kraft, Rabbi Jeremy Collick, Rabbi Willie Wolf, Rosita Rosenberg, Steve Herman, Stuart Goodman, Walter Goldsmith, Willie Kessler, and Zohar Collins. Please feel free to add the names of those that you are thinking of at this time. Zichronam Livracha. Let us join together page 524 to recite Kabbalat. Yitgadal Yitkadash Shemir Rabba, Ya'amad Yivrach Yerutei V'yamlich Malchutei, B'chayechon U'v'yomechon, U'v'chayei L'chol Beit Yisrael, Ba'agala B'zman Kariv V'yimru Amen. Yehi Shemir Rabba V'orach Le'olam V'mei Amaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא,
יתהדר ויתהלל ויתהלל שמי לקודשה ולכו. אלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, ואמרה בעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל בני אדם ואמרו אמן. Great peace descend from heaven, and abundant life be granted to us, to all Israel, to all peoples, and to all those who mourn. Let us say, Amen. Please be seated. As we begin singing, as we started this service, I invite you to begin at some point in time to follow me next door, and we will gather to make Kiddush so that this room can be changed around for dinner, so that as well as having sated our souls, we may sate our bellies as well. I don't think there's anything you could say that will get people quicker into the next room, ladies. Hinne ma tovu manayim, shevet achim gam yachad. Hinne ma tovu manayim, shevet achim gam yachad. Hinne ma tov, shevet achim gam yachad. Hinne ma tov, shevet achim gam yachad. Hinne ma tov umanayim, shevet achim gam yachad. Hinne ma tov umanayim, shevet achim gam yachad. Hinne ma tov, hinne ma tov. Ya-da-da, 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 ya-da. Hinne ma tov, hinne ma tov. Ya-da-da.